Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nawi ɣef tlalit n Sid Iɣiden, iɣid tɣideḍ. Yiwen iḥemmlen la chaîne-nneɣ, yettabaɛ leqdic-nneɣ, iceggeɛ-aɣ-id, surfet-iyi, iceggeɛ-aɣ-id la vidéo-yakini, anda d-ttbinen iɣiden-akini, melmi kan i d-lulen, ad ten-twalim, ur ssinen ara même pas tamaẓẓagt n yemma-tsen, anda xas ttqelliben ad swen ayefki, mais ur ssinen ara anda-tt, ttqelliben-tt, yiwen ixdem à genoux, yekkat akka anda ara d-yaf, ur d-yufi ara, ad tt-id-twalim, tesseḍsay tiswiɛin, mais akkagi, xelq Rebbi, ad twalim iɣid tɣideḍ i d-ilulen iḍelli. Donc, tewweḍ-aɣ-id la vidéo-yakini, waliwet-tt-id, attan ɣur-wen, xas yeɛni la qualité cwiya, mais quand même, yettbin-d kra f iɣid akked tɣideḍ, imi ara d-lalen, ay seg ara d-lalen kan. Tanemmirt. Attan ɣur-wen. Muqel iɣid-akini amecṭuḥ. Yettqellib, yebɣa ad yeṭṭeḍ, yelluẓ, mais ur yessaweḍ ara ad d-yaf anda tella tmaẓẓagt n yemma-s. Voilà. Atan yettqellib ar lǧiha-yina, mais ur yufi ara. Ẓriɣ balak la qualité, la dimension, la vidéo meqqret cwiya, ad tt-id-ssemẓiɣ, ad tt-id-ssemẓiɣ, balak ad d-tbin meilleur. Ad syiɣ ad tt-id-ssemẓiɣ, la vidéo. Voilà, akkagi balak ad d-tbin meilleur. Muqlewt mliḥ. Hada. Ha yettqellib tamaẓẓagt ur yufi ara. Ha yekkat, yekkat. Ha yettqellib akka dihin. Hatan yeqqim ar lqaɛa, yettqellib ur d-yufi ara. Bien sûr, tura yufa-d, 24 heures, dayen, yessen, yeẓra kullec. C'est extraordinaire. Nḥemmel ad nwali la nature, amek i tleḥḥu. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.